May tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay anala daw ka nga imay si kaid na, itay pa nga ururayan ka. Ay kwa, pasensyakan ka sinsin. Di magasak pa'y ngamin, iti ayan ni Nana Selma. Ay nawaw, itangal daw tinagtulagan ta. Apay anapan ka pa'y laang ijay. Di ka madanagan, takontrata mo, ti panagdalos ko iti arubayan nyo, kasinsin. Di uray ag-overtime tap numalpas ko adagos. Sigurad mo laang amalpas ti panagdalos mo itangal daw. Tapno saan nakababain kadagiti bisita mi. Wen kasinsin, siyak ti makam mo. Adalakad ko ita. Amumutan ti rumbang aramidam. Wen kasinsin, kabisado kunday ta. Agrubata nga rudan. Siguradwam anadalos ti balay amadanunak. Nirika ngay. Awan pa'y ti kasinsin ko, Manong. Dahi ta kadila ang timparamid na kin ka? Wen, Manong, urayak la ang titangdan ko. Ay nawaw, di na pa'y inted titangdan mo? Saan pa'y nga ron, Manong? Amangan kit di no marabyan manong dayjay. Ay kat, ano saklatan ang orayan, Manong? Di bali, tawan mo ti daduma alakad ko. Siyak lang ang timang ito di titangdan mo. Ha? Oh, sangaribo. Ay nawaw, sobra da ito'y, Manong. Awatem kit din. Sakto lang dahi ta. Ngamin, nalawa mo ti dinalusam. Sige, agyaman nga rod unay, Manong. Inton maminsan tumanayin. Oh, agkapi ka pa ya. Sakbay nga agawit ka. Ay, makabanog lakit din ti magmag na. Apay, narabyan ka ba kahit? Wen ata inururay ko pa'y tigayim ko. Need na ngay, di mo makita. Nagawi din Ay nawaw, apay anagawi daw, kat saan ko pa'y ana itatitangdan na anagdalos. Inted kon. Anya? Inted kon ata mok amarabyan ka manan. Apay aman nakibiyang ka ngamin, da kami nga rin tinagsarita. Kaasimot no marabyan na mangururay kan ka bakit? Ay kat anusan na manutinted mo atangdan na. Sangaribo. Ay nawaw, agasam man ta sangaribo, dakla unay mo't. Di bali tanalawa mo ti dinalusan na. Di mo makita aya. Wen ngam dakkel unay nga rin ti sangaribo, amangan no agruam. Imayak, tabayadak di utang ko kada kayo, anti isang. Inted da ka di titangdan mo. Wen, ante, intad ni Manong Morpe, titangdan ko ang nagdalos iti paraangan da. Awan, tinaduma pangusaram iti kwarta. Ado ti paggastusan, Meng, agbayad aklat ta kada kayo, tapno malpasan. Saan mi pa'y matkit di akasapulan ti kwarta? Agbayad aklatan, ante, naimbagla nga da kwarta. Mala, adakan ka dayta. Umutang aktumanan, wag kasapulan kami. Agyaman akunay, tamom ti agbayad iti utang mo. Wen ata isumat ti sangka ibaga ni tatang kanyak. Aywanan ti panagtalagdag iti tattao ang nagpautang, ante. Kasangay ko inton Sabado lakay. Ay wala nyo. Agluto tayo manan iti pansit Saan apan si ti cravings ko lakay? Makaumang mat ti pansit akanayon. Ay nawaw. No iso ti pakaanayan ti kwarta, iso ati mailutaw. At dati sa bali a planok. Kayat ko ti ag beach. Anya? Beach ti cravings ko italakay. Ay, awan budget tayo bakit? Adda budget ko. Ang mga no dakkel ti magastaws. Adda budget ko kuna lang arudan. Kan ibirok tayo mat Agbook tayo iti beach analaklak ti entrance fee na. Kasapulan tayo pa iti lugan. Di agar kila tayo. Saan aparikot day talakay? Kasangay mo inton Sabado, saan ka diri ka? Ay nawaw,
Di yu gayam nalipatan, anti isang. Apay ko maamalipatak ngay. Magluto tayo manan iti pansit ije balayo. Agpabitsak, ante. Ah, Agbitch tayo tapno saan apansit akanayon. at the budget yo aya. Adda siyak pa iti kunam. Adda budget ko, ante. Imbitado kayo kini Uncle Undong. Anya nga iti pagluganan tayo no bilang laeng. Siyak ti makaamo iti lugan, ante. Agar kilaka? Wen, tapno saan tayo amarigatan nga agkumyot. Kasaritak ni Tata Dulpo no madamdama. Taiso ti arkilaan tayo. Wen, undong lakay. Agpabitch ka no ti kaanakan ta. At the budget daw? At da kanumot. Ay nawaw. Iso pa yung paggastusan da. Iso mati kayat ni Rika. Mano tayo nga imbitado aya. Day tati saan ko asinaludsod lakay. Anya nga ron ti planong bakit? Sumurot ta ka na kanakwada? Wana, no awan ti aramidan ta. Imbitado ta kanumot adwa. Anya ti arkilaan da aya. Jayjip no van. Mauray ano anya ti ibagada lakay. Masapol nga irwar ko man ng ti pang beach akawas ko no kastoy lang. Ay, tsak mo't makita ni Edna. Bisin sama tante. Ang amuna ka di nag-beach tayo. Nag-message ka numat ni Rika Kinkwana. Nag-reply ka di. Sana ka sigurado no nag-reply ante. Basta ti ko naribakat ko kat nag-message. Di naman din nakamat no nag-reply mo no saan. Ang mga no di na nakita ti message ni bakat mo. Tinapatag kat nag-message ni bakat ka ante. Tapno awan may bagada ka na kami. Wana, uray asino mat. Agsakit tinakam na no imbitado ti amin. Kat isulaang tisan. Anyat imbaga ni Rika ka bakit? Anya ko matiibaga na kanya. Ay nawaw. Unak man no sinalunsod mo no imbitado ni Edna. Ay wan, lawlawagamot ngamin Ni Morphe ti kinasarita. Anyat imbaga ni Morphe. Nag-message ka numot ni Rika kinedna. No kasta nga ron, ang mga nubi sila ang nakaanakan Edna. Nalabi ta kasta lakay. O ne, paypayapayan na katika anakan tabakan. Ang mga no dalapatag ngay baganakan ka. Mangantayon samutan. Itay apay payapayan da kayo kini Uncle Undong, anti isang. Ay nawaw, saan mi nakita? Tanda pagsarsaritaan mi. Maipapanitian niya. Ay kwa. May papan iti beach. Italang ngamin nakapag-beach kami. Kasta ay ante. Agmerienda tayo nga rodon San kami pa'y mabisin kaanakan? Kano saan kayo anangan itay ante? Mangan kami mabisin kami. Okay. Adda ti makan iti cottage tayo. Da kayong matan ati makaamu amangan no mabisin kayo. Aglangoy kami man mat. Okay. Ag-enjoy kayo tapno sulit ti binayadan tayo. Wen ante, isumo lang ti kunak. Ngimi naman ngaminan ti singir da ita. Un nga rod kaanakan, nguminamot aminan. Naimbag abigat yo, anti isang, kasinsin Rika. Kastamot ken ka Edna kaanakan. Nay, apayan akasta ti kulay yo, ante. Ngimisit kayo, mat. Ta nag-beach kami. Libre ni kasinsin mo, Arika. Aya, Wen, apay asan kayo nga imay kasinsen? Nga rod, da kayo lang ti awan, kat asidag kayo lang mat. di mi mat ammo nag-beach kayo gayam, ante. Anya, Nag-message siyak makang ka. Ang mga no di mo lang nakita. Aya, kano awam mo na-receive ko kasinsin. Uray kita ti inbox ko. Ay, awan amok dita. Basta siyak, sigurado ang nag-message siyak kang ka. amangan mat no saan naisend ti message mo iti kasinsin mo kaanakan. Naisend, ante. Nadilit nga minan, iso nga awan ti maipakitak kada kayo.
Apay masapol nga agpamarang ka si Karika. Ay nawaw, agpamarang mo't asasawam morpe. Ti ko nam kanyak at nag-message ka ka ni Edna. Ngam di da kanumot ammo ang nag-beach tayo. Ha? Nakasaritak ida ka ng kaul. Ni, awan amok dita. Agin dadamag ka pala no apay asaan da anapan. Kat saan damot gayam nga ammo, ta saan mo ida nga inimbita. Apay, gaputakas jay ti kasasaad da. No imbita ka di ida kat adang laang ti may tulong da. Tumulong da ka di nga agbayad. Amangan mo no libre laang ti kayat da. Ay nawaw, anya a klase ti kapanunutan da ita. No awan budget, wano saan mo akayat amay ranod da, idiritsum ka nakwada. Di ka agululbod, tad adang agsakit tinakamdakan ka. Nag-text ni Manang Salud lakay. Agbakasyon da kano dito'y Pilipinas. Kaano? Itaabulan kano, iso amapantayon to ije balay. Ang mga nagpartida iti baboy. Sigurado da italakay. Adda kwarta da gijay. Mayat siguro ti trabaho na ijibalasiw taawan niya. Una, saan da nga agbayag ijay, no awan tinatalga da pagtrabahuan da. Nag-text ka din ni Antim Salud kan ka, Edna kaanakan. Wen ante, agbakasyon da ka no? Mapantayon to no sumangput da. Ibagam kan tatang mo. Wen ante, kayat launay ni tatang, tanabayag mo't idinaudi ang nagkikita kayo nga agkakabsat. Wan nga rod, nasurok alima atawon samutan. Anya nga iti pagluganan nyo, ante? Aglugan tayo iti jeep, kaanakan. Saan tayo mat nga umanay iti tricycle ni uncle mo? Kan saan mat amabalin ti tricycle ijay ayanda Antim Salud? Ay, wanan niya. Awan mo ngamin nga agpaiso ti makitak at tricycle ijay, ante. Ibagam kan manong mo klaro, tadagasan da kamin to ditoy. Sapsapaan tayo, tapno saan tayo amarabyan. Wen ante, ibagak to kanitatang. Sa dino tinapnapanan nyo, anti isang. Talual daw nga awan kayo dito'y balayaw. Iti ayanda Antim Salud. Saan kayo mat nga imay? Ay nawaw, nagawid din ni Auntie Salud. Wan, nagawid da, tagbakasyon da kanupay. Awan kayo mat kan lakay mo. Uray awanan ani manang Susana, kat imay kayo kumamot latta. Saan mi nga amo nga agawid gayam ni Auntie Salud ita? Nay, saan na nag-text kan kaya? Saan, ante? Anya, Naimbag pa'y ni Edna muna. Siyakla ang samat ti saan anapan. Sa urmot ni ante. saan gayam nga amo dari ka nagawid ni Manang Salud lakay? Aya, Wen, isumot ti ko na itay. ang mga nalipatan lang ni Auntie na tinag-text. Ay, jakman amo lakay. O di, sumanon ti pagsakitan tinakam na. Sigurado da ita lakay. Saor ni Auntie Salud kunanan to pa'y itay. Si kalapta ko man atin ang ibagakin ko na. Mabainak mo't May mayat no ni Manang Salud ti mangitext kan kwa na. Amangan kit din no siyak pa'y ti maisyo. Amok ni Rika akaanakan ta, bakit? Sigurado, kasakitan naman ang daita. Napadasan na mutin ati kas iti inaramid na kinied na akasinsin na. Kas jay mutlaang kat tinaramid na kinied na idinag-beach tayo. Apay adiyo imbagbaga ang nagawid ni Auntie Salud, Edna. Ay, nawaw. Ti amo, may akat nag-text ni Auntie Salud ken ka, kasinsen. Napang kayo adakda kayo lang. Ay nawaw. Ne, hindi ka agungat atawan amok dita. Amok kayat yu abukudan ti pasarabo nga insang putda. Iso akasta ti inaramid jo. Ay na, saan apod no dayta? Saan kami nga agbibisin iti pasarabuan niya? Amukan, Edna. Amok launay ti ugalim. Naa, siyak pa'y gayam ti nakabasol ita. Ni Auntie Salud ti i-message mo saan asyak ti umay mo apaan. Timmangsit ka? Ita, amumon tirik na no saan da kaapagan ano ti kabagyam. Idi siyak ti nangaramida may ti kasta, nagululi makaklaang.
Itata na padasamat, nagaduti sa kanya. Ay, mabusurak launay kadagita kabagyan. Ay nawaw, apay manan. Nagawid mo gayam ni Auntie Salud. Aya, Wen, napandagiti kakasinsain ngam didak mo inayaban. saan ka niya nag-text ni Auntie Salud ka? Awang matitiks ni Auntie Kanyak. Ay kat bayam Sa urmatikas jay ah. Apay nagsakit tinagam mo, kat kastamot ti aramid mo. Anya, Ita, sa bali mo't a tao, tinangiparik na iti aramidam iti pada matao. ay agtal na ka man. Pudno mo, saan nga minanasaya at tagpamarang? No kasangsangom na iti kabagyan niyo, nakasingsingput ka kanumot kan ni Edna. Angam no da kayo laang, madlaw akaguram di tao. Alawanan, basol kon. Saan nga may parbang tikas di atratom iti kabagyan? Ure mamirmiraot, itratom laptamot iti nasayaat Ay, nawaw! Napobreman kan nabaknang, rumbang nalaang mat at ratwam ang naimbag dagiti kabagyam. Ngamin, dayta tinasayaat asursuro. Kang runaan iti amin, isu ti pagragsakan ti Diyos ana marswa kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.